بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъее балъгояб жо гуро, нилъер умматалда жаниб бищун хириял гӀадамал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзаби рукӀин. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жодорги хадургезулги хӀакъалъулъ абураб: «خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم». Бищун лъикӀаб замана, цинги дун жанив вугеб замана буго, хадуб лъикӀаб хадусеб, хадуб лъикӀаб хадусеб. Ай къарн абулебха 100 соналда. ТӀоцебесеб 100 сон, кӀиабилеб 100 сон, лъабабилеб 100 сон. 300 соналъе лъикӀал чагӀилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нугӀлъи гьабурал гӀадамал рукӀин. Гьанже гъолдаса хадубги: «ما من يوم إلا وبعده شر منه», цониги къо бачӀинаро, жинде хадусеб къо цебесеб къоялдаса квешаб бачӀун гурони абун, къойидаса къойиде гӀадамал чорохъиги, замана нахъе ккейги, гьебги нилъеда лъалеб буго. Гьанже гьадал асхӀабзабазул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб буго: «أصحابي كالنجوم، بأيهم اقتديتم اهتديتم». Дир гьал асхӀабзаби, 124 000 асхӀабги нахъе тун хванаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дир гьал асхӀабзаби зодор цӀваби гӀадинал чагӀи руго. Цинги гьеб загьирияб гӀилму, гьеб гӀилму хванила гуро дица абулеб бугеб. Дица абулеб гӀилму буго гӀилмул магӀрифа, батӀинияб гӀилму. Гьале гьадаб рекӀелъан рекӀелъе бачӀунеб лъай, рекӀелъан рекӀелъе бачӀунеб илагьияб нур. Гьале гьадаб жо анин абулеб жо буго дирго. Гъолдалъун букӀана гъосул хиралъи ГӀумар асхӀабасул. Цинги Шамил имамасулги нилъее хиралъиги, гъосул бахӀарчилъиялдалъунги, гъосул къвакӀиялдалъунги, гъосул гьунараздалъунги, лебаллъиялдалъунги букӀуна, Аллагьасда аскӀоб гъосул хиралъи батӀияб жоялдалъун букӀана. Гъобго рекӀелъ бугеб магӀрифат гӀиналдалъун, гъов вукӀана Накъшбандияб тӀарикъаталъул устар, рекӀелъан рекӀелъе тӀун бачӀараб. Цинги Жамалудин Гъумукъиясги МухӀаммад Ярагъиясги изну кьурав чи вукӀана Гъази МухӀаммад Шамил. Цинги далилал кӀиго батӀиял рукӀуна, цо рукӀуна накълиял, цо рукӀуна гӀакълиял. Гьал дица рицарал хӀадисал руго. Къуръаналда абулеб буго, цониги авараг витӀун гьечӀо нилъехъе гьаб тӀарикъаталъул гӀилму босун гурони. Не то что нилъер авараг, Адамидасан бараб цониги авараг. Къуръаналда гъоб гуро абулеб бугеб. Къуръаналда абулеб буго гъосул хӀакъалъулъ: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Аллагьасе гӀолон бацӀцӀадго, гъо лъагъал дица гъол асхӀабзабазул рекӀелъан аварагасул рекӀелъе нур бачӀараб мехалъ гъозул рекӀелъан нахъе арал квешал тӀабигӀатал, дин нахъе инарун, ширкги, нифакъги, жахӀдаги, хӀусудги, чӀухӀиги, гьал квешал тӀабигӀатал дир рацӀцӀад гьарун, бацӀцӀадго ихласалда Аллагьасе гӀамал гьабеян амру гьабун буго киназдаго, абулеб буго Къуръаналда. Гьаб ракӀбацӀцӀалъи гьечӀи, гьаб ракӀбацӀцӀалъи букӀа, нафс бацӀцӀалъи букӀа, гьеб жо бокьарал вагьабиязги инкар кколеб жо гуреб. Гъоз рагьун вагӀзаги гьабулеб бицун жо буго, бокьарал вагьабияз. Кин инкар кколеб? Цинги Къуръаналда: من زكاها، من دساها, гьеб нафс бацӀцӀад гьабурав чиясе бугеб лъикӀлъи бицун, даража бицун, рохел бицун. Газета. Ах, бокьарав чияс абехъе, гьеб жо мекъаги буго гьени, щибал лъаларал хъван рукӀуна, гьеб жо политикаги буго, бокьарав чияс абехъе. Дуниялалда тӀибитӀун гьечӀеб гьеб газета. 10 батӀияб мацӀалда гьечӀеб, англиси мацӀалда гӀунтӀун бахъун, гьанже уже гӀараб мацӀалда бахъизе хӀалтӀуй гьабулев вугев газеталда тӀад. Гьаб жо азарго гъурущ жакъа нилъеца тукаде ун бокьараб цо лъимал жо босун гӀодерехун. Цо кӀиго гьудулал кафеял гӀочӀар мал гӀодерехун. 1000 гъурущ. Бицинарин цинги дуба гьукъудухълъиялдаги, цинги мунагьаздаги, гӀасилъиялдаги, Аллагьасе гӀасилъиялда хӀалтӀизабулеб гӀарацалъул бициниго бицинарин. Ва жиндир диналъе квербакъин ахӀдилав Аллагьги тун, рокъо-рокъоги вачӀун гьаб жо, гьадинаб газетги буго, гьаб жо нужер унеб жо чисто диналъе унеб расходалги буго, нужер рокъой бачӀунеб динияб гӀелмуги буго. Гьаб жо хъвайин абураб мехалъ, ресги букӀаго гьаб жо хъвачӀо толев чи, гьев чияс Аллагьас цебе щведал жаваб кьезе буго, гьалица нужеда хӀалтӀизабулеб буго. Ресги букӀун, ассалам газеталъе хъваларев чияс, гьев чияс Аллагьасе цебе жаваб кьезе буголеб.